Sanibonani molweni ndiyanamkela kweSA-TV ngesiXhosa. Guys, uMusa exposed uMihlali noLeroy and uLeroy was married ngelo xesha. uMihlali ke destroyed umtshato kaLeroy. In fact noLeroy destroyed umtshato wakhe ngoMihlali. Okay ke uLeroy wabhatala uMusa Khawula i-20,000 rand uba athi cwaka ngayo yonke lento. Wathula na uMusa? No. Kodwa wabuya ngenye imini ke uMusa eneduma apha ebunzi ethi ungonjwe nguMihlali kuba kaloku uMusa wenze show uba usisi ukhathelwa zizo zonke ii-deals ebezenza nee-companies ebezisebenzela ngenxa yayo yonke lento. uMihlali waduma ke ngale nto yakhe noLeroy wade yangathi ke umthembisana ngomtshato ke ubhuti. Umfazi kaLeroy zange ke seva ne-comment eyodwa ke kuye kwathi cwaka ngayo yonke lento. uLeroy ke akagqibeki ncam. Ubemane ke ebonakala ehamba noosomji bayazazi uba baphile phi impilo and bayaziwa. Mvanje bevela kakhulu kwitsheyini kaMoshendiki. Yabona masibonke abantu bagay. Alright, ngoku uMihlali ubetrenda ngokujola nenye indoda esisityebi saseZimbabwe. Naleyo ke iputshuzwe nguMusa kanti nenye ke omnye umntu okuthiwa yi-instigator. Kanti uMusa lo umfunani uMihlali. uMusa ude wafowunela uLeroy ke to check uba kanti uyayazi na le into eyenzekayo kaMihlali yokujola nomnye umntu. Kanti ithini into yabo ukubona noMihlali njengangoku. Nantsi ke recording yakhe. Up to news that Michelle is in Miami, Florida, and the whatnot. And what? So, I'm saying I'm waking up to news ukuthi Michelle say Miami and whatnot. So, well, because we haven't spoken in a while, I thought maybe you guys fixed things. Well, that's what I was hoping. Yeah, but the Abantu Marai guys, I think they should understand. Do we always have to be together when traveling? I don't know. Abantu banama girls trips. Banani nani bane-trip zabangani babo bogogo babo ubafuna ukuyoshelo. Guys, come on. Mara ngithi kujola nala bhuti na I've always been hoping that you guys are gonna fix things ever since I'm like, you know what, maybe No, me and Michelle are very fine, Chief. We just don't want media in our lives. It's fucking me up in business. Totally makes sense. Yeah, we are like it fucks me up in business. That's the end thing I'm guys, you must. You know, people run away from associating with someone who's always media exposed. True, and for negative stuff even. So there's nothing wrong. I mean, I was just in Namibia last week. I was in being in Dubai 2 weeks ago. Well, obviously it's on, but it doesn't necessarily mean I'm saying I'm not. I guess manje ngoba kujola nalandoda leyo uwitnelo ubani la bhuti loyo uyamazi waseZimbabwe. I have no idea if I join I should be uyafeva or umuntu wakhe, I don't know. I'm not really too much invested into a relationship at the moment. Is it? No, that's fine, I just thought I should check in because, you know, we haven't spoken in a while. As long as mine and right together, and that's all that matters. No. Me and Michelle are besties, Chief. Is it? All right. Yep. That's fine. Then call me sometimes. Don't be a stranger. I don't want to have a toxic person like me and Mary Jane. I don't want to have a toxic person like me and Mary Jane. Saying I'm waking up to news that Michelle is in. Itsho ke into umbuzo ke ngowoba uLeroy yena uthini ngalo Musa umfonelayo ebe esazi into yoba uMusa wakhe wazama udestroya ipartner yakhe, yabona. But uthene ngamphoxi uMusa, mphoxa suke nje kuye indaba zakhe nomntu wakhe ufunani kuye, waye ngamphoxi. Hayi le into yakrokrisa uLeroy ngathi udla amacala. Mhlambi ke bezimele njengoMihlali ngoba siyeva ke uMihlali akasafuni into inoLeroy phakathi as much as bayisithi yena ba right noMihlali. Maybe ke wazibhaqela naye okungenzeka uba umfazi yena wayesazi qha wonqena ukuthetha iindaba for the sake of abantwana babo noLeroy. Wazithulela usisi wathi uyava phambili ke Mihlali. Mhlambi ke noMihlali wonqena ke abe ethetha indaba ke waqonda makaphume nje kakuhle abe sezijolela nabanye abantu ke but uLeroy waye engafundi engathethi inyani athi bohlukana iphela into yabo.
Hey guys, asazi enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.